Begulai enggau aku Sofia Jenang dalam Randau Jalai Pemansang. Sekali tu aku deka berandau enggau pengarah ari Opis Nembiak Lumba enggau Main Menua Sarawak JBS enggau pengarah teknikal ari Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS. Tabi basa bala mayuh begulai enggau aku Sofia Jenang dalam program Randau Jalai Pemansang. Nyadi dalam program kitai sekali tu, kitai deka berandau enggau lebih silik agi deka nemu batang pengawa ti digaga siti opis perintah ti bisi di menua kitai iya nya Opis Nembiak Lumba enggau Main tauka Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak. Pia mega kitai bisi temuai ari Persatuan Bola Sepak Sarawak, FAS, deka begulai enggau kitai berandau dalam program sekali tu. Nyadi sebedau nya kitai meri besai terima kasih ngagai The Waterfront Hotel, Kuching's first independent five-star boutique hotel ti alai kitai nganjurka program kitai sekali tu. Nyadi diatu kitai deka bekelala enggau temuai kitai dalam program sekali tu. Terubah iya meri selamat datai ngagai Tuan Lamat Nyalau iya nya pengarah JBS Negeri Sarawak. Selamat datai. Ya, terima kasih. Pia mega kitai enggau temuai kitai ti kedua ari Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS iya nya Coach David Usop ti megai pengawa pengarah teknikal ba FAS. Selamat datai ngagai ngagai seduai neh. Terima kasih laban ulih sama enggau kami dalam program sekali tu. Nyadi ka nanya Tuan Lamat, nuan megai pengawa pengarah JBS Negeri Sarawak. Nyadi engka nuan ulih bekunsi enggau lebih silik agi nama sebenar iya batang pengawa ti digaga JBS Negeri Sarawak tu nih. Nyadi Opis Nembiak Lumba enggau Main menua Sarawak tu ti nitihka background iya, iya udah bisi ba menua kitai di Sarawak tu ari bulan satu, satu ari bulan satu taun 1969. Meh nya suba opis kitai ba tepian Gelanggang ba jalai kereta api meh nya. Tang enda lama udah nya opis pindah ke Bangunan Sultan Iskandar Simpang Tiga. Udah nya maya nya suba endur lama opis nya ba tepian Gelanggang jalai kereta api nya diadu ke baru ngaga bangunan kediri. Taun 2012 kitai pindah ngagai opis ke baru iya nya diatu dikumbai Kompleks Belia dan Sukan Negeri Sarawak lalu nama jalai nya diatu pun nu nyadi Jalai Tun Ahmad Zadi Idrus. Nyadi ke batang pengawa opis nembiak lumba enggau main menua Sarawak tu keterubah iya nya iya bisi dua pengawa besai ke ka diaduka kitai. Keterubah iya nya ngaduka pemansang nembiak menua kitai di Sarawak tu. Siti agi iya nya ngaduka pemansang lumba enggau main ba menua Sarawak. Tang fokus sebenar opis kami enti ari segi lumba enggau main tu iya lebih meri jaku ajar, jaku lalau ngagai mensia mayuh ngambika kitai tu enggau aktiviti lumba enggau main tu nyadika siti budaya nyaga pengerai kitai. Enti kitai berandau ke lumba enggau main ke prestasi tinggi utai tu dijaga sida Majlis Sukan Negara tauka ba Sarawak tu dikumbai kitai SSC Sarawak Sport Corporation. Nyadi nya meh entara nama utai ke ka diadu ke kitai ba opis kitai tu. Iya nya kitai ka ngemansangka nembiak kitai ngambika nembiak kitai ulih besemekih enggau bansa bukai. Ukai aja ba Sarawak tang ba serata menua di Malaysia ti ulih kitai ka jemah bisi nembiak kitai nyulut sereta ulih besemekih enggau bansa bukai ari menua-menua bukai ba dunya tu. Au, terima kasih Tuan Lamat. Nyadi diatu ka nanya ngagai coach David Usop. Ti enda salah aku nuan suba kala megai pengawa nyadi coach team main bol, bola sepak Sarawak. Nyadi engka nuan ulih bekunsi mimit pasal pengalaman nuan maya nyadi coach megai pengawa nya suba. Terubah iya aku mai team Sarawak suba 2007 berengkah ari nya mai team under 21, under 21. Nya lalu sambung nya under 19 ti nya lalu nyentuk ke taun 2020 agi jadi jurulatih ku jadi coach. So ari nya pengalaman aku ari ari baruh pia ari ketua kelab ngagai peringkat nengeri dan nya mai belia mai sida Presiden Cup lalu ngagai senior team. Nya pengalaman aku lah ti ari nya aku lalu bisi mai senior team maya nya kami the best year 2013 lah bisi mai team Sarawak champion punya team ari nya nadai enda alah nadai alah orang nya seri aja bisi tang semua nya menang that's the best lah part of maya nya kitai ba menua Sarawak uhh da nya ditu pun aku lalu diasuh jadi TD no no more coaching lah enggai sida enda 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 meh coaching agi. Au uhh nyadi pulai ngagai Tuan Lamat sekali agi tadi nuan bisi bekunsi pasal batang pengawa ba JPS Negeri Sarawak. Uhh tang kitai di menua Sarawak tu bisi mega Kementerian Belia dan Sukan uhh Sarawak iya nya KBSS. Kati gaya program tauka aktiviti ti dijalai JBS uhh bisi sangkut paut enggau KBSS engka bisi kerjasama kita kini? Uhh nya meh ba menua kitai di Sarawak tu. Ba Malaysia tu semina dua aja negeri tauka menua ke bisi dua badan ke nyaga sukan enggau belia ba menua siti-siti. Iya nya kitai Sarawak enggau di Sabah. Nyadi kami tu Opis Nembiak Lumba enggau Main Menua Sarawak endang semampai bekerejasama enggau Opis Nembiak Lumba enggau Main ke dipegai state ba nengeri Sarawak. Nyadi ambi ngambi chunto ke paling mudah empai lama ke udah dia kitai bisi ngaga Hari Sukan Negara tauka jaku kitai Iban Hari Lumba Menua kena ke 10 haribulan Oktober 2021 empai lama. Maya kitai ngaduka pengawa Hari Sukan Negara tu, Hari Lumba Menua tu, Kerjasama opis kami enggau Kementerian Belia dan Sukan Negeri Sarawak iya nya opis state menua Sarawak sigi amat erat. Kitai sama betulung, kami meluka tulung ari sida iya nulung ngatur ngambika semua program ke udah diatur ke ka digaga kami bejalai enggau manah. Aku beterima kasih mega ngagai Yang Berhormat Datuk Seri Karim laban Datuk Seri selalu meri sukung ti nadai bebelah bagi ngagai kami enti sama kami meluka bantu meluka tulung iya ngaduka lumba enggau main tauka ngaduka nembiak ba menua Sarawak. Laban kementerian kami opis kami enggau opis lumba enggau main menua Sarawak tu tadi iya sama juluk ati. Juluk ati kami sama, semina opis kami ke enda sama. Tang tuju ati iya nya deka ngemansang ke nembiak rebak baru ngambika sida tu tadi ulih diangkat kitai nganti orang ke udah sebedau tu. Nyadi kira manahlah kerjasama entara state enggau federal tu nih. Okey, terima kasih Tuan Lamat. Nyadi diatu nanya Coach David nih, lain mimit pengawa ti dipegai nuan iya nya pengarah teknikal ba FAS. Engka nuan ulih bekunsi nama fokus pengawa nuan sebenar nya diatu nih. Okey, tu terubah iya Sarawak bisi pengarah teknikal terubah-terubah iya bedau tu first time lah. Julang kali julang kali kita bisi teknikal. So pengawa iya tu iya memansangka bala nembiak ba main bol enggau jurulatih coach coaches uhh ka meri sida iya kursus kursus ba lisin laban sebedau kitai ka. Coach team kitai mesti bisi lisin. Division D, C, B enggau A. Ditu pun bisi professional A. So nya dipelansangka aku as a pengerah ke teknikal enggau awakka ulih sida iya ngaduka nembiak dari coaching sida iya. Terima kasih neh. Engka udah tu lagi kitai berandau lebih silik agi pasal nya. Nyadi kitai udah bekelala enggau temuai kitai dalam program Randau Jalai Pemansang sekali tu. Diatu kitai ngetu enda lama lalu udah tu lagi kitai ka sama baru berandau, kitai ka nemu program enggau aktiviti ti diatur JBS enggau FAS. Begulai baru enggau ku Sofia Jenang dalam program Randau Jalai Pemansang enggau temuai kitai sekali tu iya nya Tuan Lamat Nyalau ari Opis Nembiak Lumba enggau Main Menua Sarawak enggau Coach David Usop ari Persatuan Main Bol Sarawak, FAS. Nyadi pulai ngagai randau kitai sekali tu ya Tuan Lamat aku ka nanya nuan engka nuan ulih bekunsi silik agi nama program ti diatur JBS nemu nya JBS kediri engka kerjasama enggau agensi bukai sebedau kitai ditapi penusah pandemik Covid 19 tu suba. Nyadi Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak tauka Opis Nembiak Lumba enggau Main tu sebedau tu kitai sigi mayuh ngaga program-program ukai aja ukai semina program ke digaga kami kediri tang program-program ke digaga kami begulai enggau agensi-agensi bukai ba menua Sarawak tu. Tu dikumbai kitai kerjasama rentas kementerian. Jabatan Belia dan Sukan enggau Kementerian Belia dan Sukan enggau Jabatan Pendidikan, Jabatan Kebajikan enggau macam-macam agi agensi ke bukai. Ukai semina agensi-agensi perintah, opis-opis perintah tang mega enggau persatuan-persatuan nembiak, persatuan-persatuan lumba enggau main sereta kami bisi mega bekerjasama enggau palan pelatih ke bukai ke sama ngempu juluk ati ke sama ka ngemansang sereta ngemajuka lumba enggau main sereta nembiak di menua Sarawak. Nyadi ba tikas nembiak tu program-program ke digaga kami lebih kepada kena meri penemu tauka pengelandik ngagai nembiak. Ngambika nembiak tu ulih ngaduka pengidup iya, kitai perlu ingat dua iti pekara. Keterubah, nembiak ke mujur sereta nyulut dalam pendidikan. Bisi kedua iya nembiak kitai, iya enda nyulut ba pendidikan tang ka bisi bukai utai ke bisi ba nembiak nya ke ulih diangkatka kitai kena iya ngemansangka diri. Laban orang kala madah pengaya tu pemansang enggau ngemajuka diri nombor satu sigi ba pendidikan. Tang kitai mayuh meda chuntoh orang-orang ke maju sereta nyulut di menua kitai, di dunya kitai tu ukai semina orang datai ari orang ke tahap pendidikan iya tinggi tang bisi mega Ari orang ke tahap pendidikan iya nentu tinggi, tang iya ngembuan ati ti ransing ka ngemajuka diri. Nya kitai nulung, chunto nya kitai ngaga kursus keusahawanan, kursus kepimpinan sereta ngaga kursus-kursus bekeni sida iya ngena utai ke diatu kumbai kitai media sosial. Keni kitai ngerebut peluang ngena media sosial ke gaga orang tu ngambi kitai ulih ngemajuka kitai empu sereta mega utai ke bekait enggau kesukarelawan. Aku aku asai kesukarelawan tu ti kitai mulaika jaku Iban engka iya nyadi pengereja pengawa ke enda begaji. Haa ke nya reti iya. Haa chunto maya kitai aa empai lama ke udah tu start bulan tujuh tu tadi. Kitai ba menua Sarawak tu nama nya diberi betuchuk vaksin. Nyadi mayuh sukarelawan ari opis kami nulung sida Kementerian Kesihatan ngelancharka proses betuchuk vaksin tu. Bisi 1847 iku volunteers iya nya pengereja pengawa ke enda begaji nya tadi di baruh opis kami. Digerakka kami ngagai serata menua di Sarawak, di Kuching, Semarahan, Bintulu, Miri ngambi sama-sama nulung ngambika proses betuchuk vaksin kitai tu jampat. Tu antara utai ke ka juluk ati ke ka ditanam kitai ba nembiak kitai di menua kitai tu ngambika sida iya bisi semangat ke sukarelawan dalam iya. Laban kitai meda ti banding kitai enggau kitai kelia. Kelia enti kitai bumai kumbai orang bisi siti aku enda ingat keni ku jaku iya. Iya jaku Iban iya keni. Kitai begutung ruyung suba. Nya meh aku nyebut iya gutung ruyung. Beduruk aaa beduruk. Enti aku bumai sekayu rumah panjai iya nulung aku. Tang pengudah udah nya kitai meda aaa pengawa gutung ruyung. Ba pengawa beduruk tu iya makin nurun maya ba rebak baru. Nyadi tu entara juluk ati kitai ka ngangkatka baru ngambika nembiak kitai tu ngingatka asal ari ni penatai iya sereta nama utai ke dipadahka aki ini iya kelia utai ke patut ditanam dipegai ba ati iya. Terima kasih neh Tuan Lamat panjai cerita mayuh program kita deh. Kati coach David kati kita di FAS tadi udah bisi nyebut program kejurulatihan semua nya kati gaya diatu tu sebedau pandemik suba. Kati gaya iya diatu. Ke kemisi ngetu dulu dah nya lepas tu disambung baru bisi baru dudi tadi uhh ba Miri kami ngadu lesen D uhh laban ti ke nitih ke ngambi kursus kursus jurulatih tu enda ulih online nya. Iya iya mesti ba padang pun practical. So that's why kami enda ulih actually program kami ari bulan dua sampai ujung taun. Tang ketegal pandemik tu nya lah ngasuh kami ke mayuh ga utai di di diketu dulu. Actually kami ka ngaga lesen D, lesen C, lesen B. A ga enda ulih laban A mesti ga ba ba KL ba FAM. So ti bukai nya ulih diadu kitai. Tang ngetu dulu uhh laban enda ulih terus laban nya more on kitai begelumpuk deh baka participant iya at least 25 baka nya deh. So kitai kena nya lah nya bisi ga program uhh liga digaga kami tang terima kasih ngagai sida SAC lah kami udah mujur ke ngadu siti liga under 25 uhh maya nya sebedau pandemik suba udah bisi few games lah di jalai. Dah nya lepas tu uhh ngarap nadai aram melintang ku orang nya uhh bulan ujung bulan 10 bulan 11 tu kitai second round uhh second round liga SAC FAS nama iya. Kami collaboration enggau sida SAC uhh pia mega kami ngadu ke jurulatih uhh coaches tu kami pun mega collaboration enggau SAC enggau bala sida JBS ga kami. Uhh pegai aku ditu nya uhh uhh bola sepak laki wanita futsal laki wanita da nya. Pengadil deh semua anda siti nya so mayuh ka diaga tang ka diketu dulu meh tu ngai nyadi ke kitai terus ngai ke nya so udah kami pun ngena nya lah kitai ngadu nya pun ngena SOP ga uhh at least kitai udah ngadu ke nya ba miri ba second luan lagi mungkin ba Mukah Mukah enggau enggau Sri Aman uhh then Kapit. Oh, di di seluruh Sarawak tu lah. Nyadi kitai udah ninga ke program sereta aktiviti ti dijalai JPS enggau FAS bisi begulai ga sida ngatur ke program. Nyadi udah tu lagi kitai ngetu enda lama, udah tu lagi kitai ka nemu lebih silik agi engka bisi penanggul laban dalam sida ngatur ke pengawa sereta program enggau aktiviti ti dijalaika. Anang kini-kini terus enggau kami ba Randau Jalai Pemansang. Begulai baru enggau aku, Sofia Jenang dalam Randau Jalai Pemansang. Sebedau kitai nerus ke randau kitai sekali tu, aku deka meri besai terima kasih ngagai Malmo Claudia laban ti udah nyadi penaja. ke gari ti kena aku diatu. Nyadi kitai terus ngagai randau kitai deka nanya Tuan Lamat pasal program enggau aktiviti ti dijalaika kita mayuh udah dicherita tadi engka bisi penanggul tauka cabaran ti ditapi kita dalam nyalaika pengawa kita. Nyadi enti kitai nyebut pasal penanggul tu, nadai siti-siti pengawa dikereja kitai nadai penanggul. Ba menua kitai Sarawak tu chunto nya kitai menua kitai tu chukup besai. Taja kami bisi opis ba setiap bahagian ba negeri Sarawak tu bisi opis lumba. Lumba enggau main, nembiak lumba enggau main bisi setiap bahagian sampai ba Kapit, Limbang bisi. Tang ke peda aku iya ke nyadi penanggul enti maya kitai ka ngadu program iya nya bisi apai indai nembiak, apai indai nembiak tu empu kadang-kadang iya bisi kakang ati deka ngasuh anak iya enggau program ke udah digaga opis kami. Laban kitai nemu diatu ba masyarakat kitai, kitai pechaya pendidikan aja ulih dikemujurka sereta ulih dipegai nyadika kerejaya. Tang bala apai nembiak bedau entu bisi kepercayaan ngagai pengawa lumba enggau main tu ulih meri penatai pemisi ngagai anak sida aja meh. Tu enda sama enggau menua-menua maju ke bukai. Enti kitai meda ba Europe chunto, Cristiano Ronaldo. Gaji iya seminggu dalam 500,000 seminggu aja. Bedau agi ari penaja-penaja ke bukai. Tang ba setiap utai ka diadu kitai, enti nadai bantu sereta pemendar ari apai indai nembiak, Iya sigi bisi penanggul mimit. Penanggul kedua aku meda ba menua kitai tu akses ngagai nama nya keni jaku Iban nya neh talian lah talian internet bedau entu bisi ba menua-menua pesisir tang enti ba bandar-bandar nadai masalah. Tu nyadi cabaran penanggul bangat besai maya kitai dituntung covid 19 tu suba. Laban kami tepasa ngubah chara kursus ke digaga kami ngagai ngaga besemuka ke orang, betemu mua ngagai secara digital iya nya online. Nyadi enti kitai ka ngaga kursus-kursus kitai di menua-menua pesisir ke nadai bisi coverage internet tu tadi so enda ulih digaga kitai. Kedua, aku meda penanggul kedua iya nya geografi menua Sarawak tu. Ka mindah ari siti endur ngagai siti endur makai masa laban jauh ti kitai ka ngena bilun mal ke tambang ka penda kitai ngena kerita. Chunto nya ti kitai ari tu diatu lah ka bekerita ke Miri ka 14 jam lah kira laju nya. Sejak setaun dua tu laban pengudah kitai ke dituntung penusah igi penyakit covid 19 tu mayuh bajet ukai aja kementerian kami opis kami tang semua opis bukai ba menua kitai di Malaysia tu nu ditarit perintah laban kena ngaduka pengidup rayat ke lebih tusah agi jamah igi penyakit tu. Nya meh entara penanggul-penanggul ke nuntung kami lah maya kami ka ngaduka semua utai tu. Oh okey terima kasih nyadi coach David sebedau ku nanya pasal cabaran tauka penanggul ba FAS dalam nyalai ke aktiviti aku ka minta komen nuan mimit lah pasal Komen ti mayuh didinga kitai sama ada ba media sosial orang bejaku pasal team main bol Sarawak enda konsisten ngan engka ne ulih meri komen prestasi sida nya deh. Diatu kitai meda ari terubah iya aku involve ditu iya nya iya amat bisi dah iya. Diki turun baru iya enda ku sebut sebut ga uhh duit ga endang nya lah ngasuh team inconsistent baka diatu uhh manah team. Iya ulih nombor dua nya lalu masuk Super League taun depan. Ditu ba Malaysia Cup pun sida dah kira ke top dalam batang bedau abis. So nya tang siti belanja besai laban ditu ti training pun kati ngumbai nya belon deh mesti ka simpan siti alai. Nya mayar hotel mai nya keda sida deh. Nya kitai belanja besai laban nya. Nya sik penanggul mimit laban nya kitai laban kitai enda tau dau kediri deh. Iya mesti ka sama players sama nurun training ba siti padang. Ti maya agensi-agensi bisi nulung ga sida persekutuan tu ulih ga kitai nya kurang ga niki ga team. Enda kitai ulih ngapi ke nya lah. Sigi adat. Adat main bisi turun bisi niki iya tang iya ke diatu ulih dipeda bisi baka mansang mujur agi lah. Nyadi kitai pulai ngagai penanggul tadi challenges kita ke diatu ngatur mayuh pengawa ti ka diatur kita. Kelebih agi engka kita ka bisi ka ngambi sida ari menua pesisir bekeni involvement nya lalu bekeni penanggul nya diatu ni. Sigi iya taun tu mayuh program ka diaga kami ba menua pesisir especially all the district district deh enggau kerjasama enggau sida SSC kami ka ngaga development ba ba menua pesisir tu all the daerah ke orang deh. So ba siti bagian kira ke bisi 4-5 daerah ke diadu ke kami ari taun tu. Tang nya lah penanggul tu tadi ka di stop dulu ka arap ka taun baru kitai uhh majak ka baru laban ari dia lah kitai ulih mansang bala nembiak nembiak ba menua pesisir laban selalu peda pengalaman aku lah ba jadi pemain suba jadi jurulatih. So dia lah kitai jarang bala sida FPS jarang ngagai bala sida pengalaman untuk ngiga players and then ti ngaga liga pun liga di ba bandar aja deh. Ti ba bahagian pun ba ba main town aja enda enda meluruh belusuk ngagai bala sida pengalaman pendalaman so ditu jadi adu kami taun start iya taun tu. Arap ke dipujur ke ila ngagai taun baru taun depan waka semua kaban kami ke pun ngaga liga inter district ti ti bisi ti kena pia. Arap ke agensi bukai ulih nulung baka SSC enggau sida JBS ke ngadu pengawa nya sama-sama. Okey nya kitai ninga bisi bisi peluang meh kira kita di menua pesisir sida nembiak ti bisi minat ka main bol ka masuk team di ba Sarawak tu main bol nyadi bisi peluang engka bisi mujur agi taun depan kitai ulih ngadu ke program taun nyin ila. Nyadi diatu kitai ngetu enda lama udah tu lagi kitai deka ninga engka bisi juluk ati tauka perancangan JBS enggau FAS Kena taun ti ka datai. Anang kini-kini terus enggau kami ba Randau Jalai Pemansang. Begulai baru enggau aku Sofia Jenang dalam Randau Jalai Pemansang enggau temuai kitai iya nya Tuan Lamat Nyalau ari Opis Nembiak Lumba enggau Main Negeri Sarawak ne enggau Coach David. Ari Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS. Nyadi tadi kitai udah berandau ke aktiviti sereta penanggul ti ditapi kita ba JBS ya Tuan Lamat dalam nyalai ke pengawa. Nyadi kitai diatu nuju taun baru kira iya agi ga kitai tu bisi diruntum penusah covid 19 sereta Penanggul bukai dalam kita nyalaika pengawa pelaba aku dalam nya tentu bisi perancangan mega tauka aspirasi nuan lebih agi ti megai pengawa pengarah JBS Sarawak tu. Ulih nuan bekunsi mimit? Keterubah iya aram kitai semua besampi ngarapka igi penyakit kuman covid 19 tu. Dibai, diambi sereta dibuai ari tanah ai menua kitai. Sampai kandang ke diatu kitai bedau ga ulih ngaga program secara besemuka ke orang. Ulih digaga tang nitihka SOP ke udah diatur perintah. Iya nya enti kitai ngaga program begempuru bebala mayuh semina tau dalam 100 iko aja. Nya pun mesti nyaga kumbai kitai penjarakan fizikal baka main bol, futsal, sukan-sukan ke kitai nama nya team betegau enda ulih enda betegau iya. Laban aku bisi nanya coach David ka nyadi kitai main bol ti enda betegau ku aku nyema ne enggai nyadi mesti ka betegau. Nyadi sukan-sukan ke beketo udah ulih diadu ka. Nyadi ka pinda kitai kena chara ke bukai chunto empai lama aku udah kami mega opis kami bisi ngaga siti kursus, kursus secara online. Kursus-kursus tu ngajar nembiak kitai empai lama gaga kami ba bahagian Kapit ba menua ulu. Kitai ngajar nembiak-nembiak kitai ke bisi din baka ni chara sida iya ngena Facebook, Instagram enggau media sosial ke bukai, Google Form enggau sebagainya. Ngangau orang ke sigi landik dalam pengawa tu ngajar sida iya ngambi sida ulih ngena utai tu nama nya nguna utai tu ngambi ke ulih bulih duit. Aku ngarap ka apai indai nembiak munyi ka aku mula mula tadi mesti pechaya sereta nyukung enti bisi nembiak rebak kitai ke bisi pengelandik ba siti-siti pengawa. Kitai meri chunto menua kitai enti kitai nyebut Datuk Penderila Rinong nadai orang enda ngelara. Baru-baru tu iya nya madik kitai Bonnie Bunyau nadai orang enda ngelala. Enti kitai nyebut ke suba agi ke rambau kami suba sida Watson Nyambek sida Sapok Biki. Nyadi orang tu suba maya iya ngangkat kediri udah tentu apai indai nyukung pengawa iya laban sida meda anak sida iya bisi talent bisi pengelandik ba siti-siti endur. Nyadi sida nyukung lalu sida tu dikemujurka lalu bisi agensi-agensi baka opis nembiak lumba enggau main kami tauka opis nembiak lumba enggau main state sereta bisi majlis sukan negara lalu bisi juga perbadanan sukan negeri Sarawak. Iya ke ngaduka talent sida tu ngambi bala sida tu ke ba menua pesisir. Nyadi aku arap ka apai indai nembiak tanam ba juluk ati kitai nyadika pengawa lumba ngemain tu ukai semina rindu ati tang ngereja pengawa tu enggau nangka ba amat nyadika pengawa lumba ngemain tu ke penatai pemisi nembiak kitai. Nyadi kena ngujungka randau kitai, engka Coach David nuan bisi jaku pesan kini tadi udah nuju apai indai tu nuju bala nembiak ti bisi minat, ti bisi bakat pengelandik dalam main bol tu nama kini jaku pesan nuan eh. Tu jaku pesan ku bala nembiak kurang nya ti bagi kitai ke akademi neh arap ka sida bisi seluruh Sarawak tu arap ka sida iya ulih masuk ngagai akademi enggau development aaa ba menua kitai so anang anang takut ka mansang diri empu aaa enggau coaches coaches yang bisi ga pengajar ka jadi ambi ka jadi coach so awak ka sida iya. Ulih ke mansang ke diri empu awak ke ila kitai enda nemu one of the days ke main enggau Sarawak sida team lalu main enggau Malaysia uhh nya di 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 ka digiga kitai laban nama tu metu pedis suba bisi ditu pun lama dah kitai nadai laban uhh nang sigi development kitai nang mundur kitai maya tu. So arap ke start taun tu kitai ka ngadu besai agi kitai empu development. Kitai enda ulih nyadi secara singkat nya uhh ku kitai nya maybe 5 to 10 years. So ti sida iya nembiak ari umur uhh 9, 10 taun tauka 12 taun start diri empu kurang nya uhh possible kitai ulih jadi pemain manah ngagai Malaysia deh. Uhh nya nya lah pesan enggau bala bala arap ka apai indai orang kitai tu majak ka anak iya ti bisi bakat main bol asuh main bol. Okey nya jaku pesan ari coach David. Nyadi Tuan Lamat tentu bisi mega jaku pesan. Nyadi keterubah iya munyi ku aku ba memula tadi jabatan opis nembiak lumba enggau main tu nya ukai semina ka maju ke lumba enggau main aja tang iya ka bala kitai di menua Sarawak tu nyadi ke lumba enggau main tu siti ari chara idup kitai. Maksudnya kitai selalu ngaga exercise laban ti tu manah ke pengerai laban ke orang enti kitai gerai sereta lekas kitai chakah ngereja pengawa. Nyadi kitai ka melahirkan nama nya modal insan, modal mensia ti bekualiti sereta ngembuan runding kelas keterubah. Terima kasih ngagai temuai kitai Tuan Lamat Nyalau iya nya Pengarah JBS Negeri Sarawak enggau Coach David Usop Pengarah Teknikal FAS. Nyadi terima kasih ngagai bala mayuh mega laban udah sama meda program Randau Jalai Pemansang sekali tu. Naka tu aja randau kitai sekali tu nyadi ari aku Sofia Jenang sereta producer enggau semua kru meri tabi basa ngagai semua kita. Terima kasih.